Nú það komið. Nú hljóðið komið. Það smá delay á þessu, sko. Já, ég sé þetta Og sko, svo bara spurning, hvað... Ok. Á ég ekki bara að taka það aftur af? Ég er búinn að opna hjá mér. Hvað? Ég er búinn að byrja þarna. Já, já. Og heyrist allt sem þú sagðir, sko. Já, já. Það var bara fínt þá. Heyrið ég það? Já, það. Við erum svo sem ekki segja neina leyndamál. Nei, það er þannig hér. Þannig að Það á ekki vera, sko. Ég ákvað það fyrir okkar beggja hönd að þú væri með mér úti eins og síðast að Drefa skrann? Já. Bara best á. Er það ekki? Ég er vanur því. Ég vissi það nefnilega, þess vegna ég myndi þetta síðast. Já. Já. Við verðum bara hann út við. Já. Alveg í blöð, sko. Já. Það verður svona bara að nánasta hérna Inni, sko. Þetta er svo stórt. Þetta er stórt fjölskylda. Það er ekkert pláss fyrir fleiri. Það eina sem að getur, sko, þegar það verður farið út með kistuna, Já. þá Þarft þú ekki að færa þig það út? Jú. Þú eru eiginlega að fara alveg út, sko. Já. Já. Og þá get ég tekið, sko, af því að þetta er allt batteríaknúið, Já. þá get ég tekið allt úr sambandi Já. og haldið áfram að senda út. Já. Og ég er með þetta á vélinni, sko. Já. Einu sem er framlengingarsnúran, sko. Hvort að, sko, með henni þarna. Já. Að hún sé, sko, hérna. Skilurðu mig. Þannig að þegar þú tekur úr sambandi, þá er hún bara eftir þarna, þá er hún ekki fyrir. Já. Þegar við verkum út, sko. Ég get tekið... Þessi stólar eru að fara, sko, þegar verða settir upp hérna inni. Já, verður það sett í hér? Það verður settið 3 stólar ekki hérna, þú verður talað um það. Innan við? Já, þeir eru með 3. Ert þú ekki með 2? Ég er með 3. Nú ertu með 3? Já, þessum Magnaður. Hvað heldur þú sá fjórði að vera? Sko, þarna það sem þú ert eiginlega. Já. Sko, ég veit ekki alltaf sagði að það væri hægt. Já, það eru 3 stólar hér. Erum við að sitja... Já, ég færa mig... Ég get fært mig þarna. Nei, þetta er alltaf mig. Er það? Já, þetta er alltaf mig. Já. Svona. Og svo er bekkurinn þarna. Já, sem fólk situr á. Já, og svo sittum við stóla hérna. Það koma fleiri stólar svo eftir. Það eru kollar þarna? Já. En hún ætlaði að koma með einhverju 6 stólar. Hún tala? Nei, hún hérna... Nei, það er ekki. Nei. Það er hérna á hlugur? Já, þetta var mér, það var bara akkurat þannig. Já. Já, eina systur. Já. Þetta verður alltaf það. Svo er kórinn náttúrulega líka, sko. Þetta er... Já. Heimismennir eru hér. Já, ég get ekkert eiginlega... Nei. En það kemur alveg hér. Já, það kemur alveg. Já. Þannig, nei, þú erst með að hafa á mynd. Já, ég get það ekki. Nei, þetta það skiptið einhvern máli. Ég gæti verið þarna náttúrulega, en það... Þá ertu unni í prestinum. Það finnst mér tótið aðsnöld líka að mynda, sko, framan í aðsnöldum, sko. Já, nei, við viljum það ekki. En, já, þetta er bara fínt og... Það eina sem getur gerst núna er að koma svo margir með falsíma á svæðið að útsendingin verður veikari, sko, eða... Já. Og það? En það er ekki takt að gera í því, sko. Nei. Er þetta tengt? Já, þegar ef mennum er kveikt, ef mennum nota síman, ég held að... Það er ekki nota síman hérna. Já, sko, á planinu eru margir. Já. Á planinu eru margir að nota símana, af því að það er inn á streymið, sko. Já. Já. Það getur gerst. En það er bara ekkert við að gera. Nei, og þá er það með bara að fara í útvarpið, sko. Já. Það er bara þannig. En ég held þetta verður náttúrulega. Já, ég held það nú líklegt. En það er í sívaxandi mæli náttúrulega fólk er að læra svo vel á þetta streymistæmi, sko. Já. Fólk horfir á streymið úr bílunum bara. Já. En
En segðu mig þá annað, bara svona að því ég er að hugsa upp átt með þetta, ef það eru margir sem fara inn á streymið hérna, að þá getur komið eitthvað lagg hjá þér eða ekki, svona töf, að því þetta er live, þá verður það alltaf þannig. Skilur mig? Kemur það þá inn bara seinna? Já. Eða gæti dottið út eitthvað. Já, en ég er bara að spá því, sko, þetta er einhvern veginn, þú tekur þetta ekki upp á vélina líka og það verður það sem maður er hægt að skoða á YouTube seinna eða? Nei, ég get alveg gert það, en sko... Já, ég er, eins og sé, ég bara reyna að hugsa upp átt, sko. En ég held að, sko... Ég held að sé bara ruglandi að setja 2 útgáfur, sko, af því það verður útgáfa Já, ég er alveg samanlega. En eins og sé, ég var bara að hugsa upp átt, hvort það sé eitthvað sem verður hérna, en nei. Það er bara eins og það er. Hvað ætli þetta sé gömul kirkja? Og hvað ætli alltaf stefna sé gömul? Ekki alveg. Ég veit ekki hugmynd. Þetta er náttúrulega, hún tekur svona 50 sænt eða eitthvað. Já, það er eitthvað sér skada. Mestalega. Já. En hérna, sem sagt, bara svona, þannig að þú, af því að þú er með vélina hérna, sem sagt, það kemur blessunin, síðan tökum við þetta fram í heiðan ró, eftir það, þá lappa ég inn, og þá kem ég hérna fram hjá hérna, tek kransinn, og þau stoppa svona cirka hérna, sem að bera kransinn, síðan koma lífverðarnir að, taka upp kistuna, og snúa henni hérna inni, og ég þarf að bera bókan, eitt hér, eitt fyrir þarna, eða þarna hinum megin, og síðan förum við hér í gegn. 6 manns. Já, þá verð ég búinn að taka allt á sambandi, setja til hliðar. Tveir í miðjunni, þeir fara út á undan. Þegar það búið svona á kistunni, þá fara þeir bara framfyrir og út á tröppur. Nei, og síðan verðum við bara, þeir sem eru hérna meginn, þeir bakka í rauninni bara. Þeir fara áfram fyrst og svo skipta þeir hérna og bakka. Fyrst einn í einu jöfnvel. Ég hef hygglust sagt fólki, sko, að eins og þess að við bátarum, að grípa undir með einu hendinni þegar þú ert að bakka. Þú ert ákveð með þessa hérna. Maður er bara, sko, þetta er svo tómt. Getur svo tómt að þegar maður er bara orðin 4 sem bera. Þau lyftu kistunni hérna og pröfuðu, sko. Og hérna. Það er sko munað á því miklu þegar þeir eru fast. Já, þau gerðu það, sko. Þau voru bara 2 á hann. En hún náttúrulega, það er aðeins þyngdin hérna, sem sagt höfðumegin eða hvað maður segir, og hérna, þeir geta sko verið á syngur og horninni hérna í gegn, sko. Það er miklu erfiðar þegar þú ert að bakka að það sé einhver með þér. Þannig að, en ég baði bara með að fylgjast að, þannig að þau eru 2 sem sagt, eða 2 tilbúinir að greipa öndin alltaf sem úti. Leið komnir undir miðjunni. Já, alveg leið, sko. Já, ég man þegar við fylgdum hjörlegu heitum og djúpbakka, sko. Þá var ég hérna við endan og það komst bara einn í gegn. Þá var ég að taka hérna bara undir endan og svo var tröppum við það að ég kemst eiginlega smástund á kistunni. Já. Mér hefur fundist bara á mikið aðfyrir að geta sko skiptum hendi hérna og það halda bara undir neini hendi, bara undir. Af því að þetta verður bara að taka mið af þessum drengslu. Og þetta er bara eins og þetta er. Ég reyndi að segja fólki við tökum okkur tíma, það liggur ekkert á. Það liggur ekkert á, sko. Nei, við reynum bara að vanda okkur, þetta er bara eins og þetta er. Sko, ég fer bara út með vélina. Já. Og svo var einhvern tíma úti bara þegar kistaði komin út, þá var slekki. Já. Ég get líka slapp þess vegna að ég vil. Nei, það er nefnilega, sko, þetta er ekki alveg búið þegar við erum komin út í garð, sko. Á eftir að syngja þar? Já, ef að veður leyfir, þá ættum við að syngja í garðinu. Já. Hefur þú möguleika á því? Já, ég er með, sko, ég er með Wi-Fi. Það er í syngur í valsinn. Já. Og það er hérna, sem sagt eins og þú serð, sko, hérna erum við komin í garðinu. Já. Þetta verður nú, sem sagt, leggja augun aftur, svo kemur moldurinn og ég fer í forsjón þínum. Og svo er jafnvel, svo er mann rétt að þá er eitt lag á eftir þessu sem við ætlum að syngja. Það er alveg svo. Ég vona bara að það er mikið fyrir.
sko, ef það verður mikið rigning, þá breytist þetta nú eitthvað. En það var alltaf mótað úti og tökum alltaf þessu 2 lög úti, sko. Það bara þannig. Við spilum þetta fingrum fram. Já. Það aldrei hægt að gera það. Nei, við verðum bara að vera snöggir að bregða þessu við. Alveg saman við því, sko, því að ef gerðum við ógulega til að þetta sem að veit, þá fáum við að breyta, sko. Það var, sko, ég var, sko, í Tókriðardala og það var reyndu svo rosalega, ég var alveg rennandi, sko, það var bara það samt veitu fólk hægt að hætta við að allt í garð og móta það og það var allir á eitthvað og enginn upp áður og mann. Þetta var alltaf í sig. Já, við mátum lega Ég hef bara það er svo ofsinn að líka páskýta. Ég hef bara séð hverju finnst ég að líka upp þetta er bara nefndan að móta út en það finnst ég þetta að Já, þetta er alltaf breytist. Það fólk er eins og prestarnir sem að standa það er eitthvað sem þeir eru frakkar þegar þeir eru ákveða og sýstirinn brauðið og frakkar og skekkt í ég er bara ákveða að sjá það fólk stendur og standa þetta í eitthvað það er skjóli Heldur þið? Hefur þið ekki tekið það hendur? Nei, reyndar ekki Hún er bara knúð, hún er nöystík og þetta er lög. það er lögið Það er ekki, já, en hún verður ekki kallið með að blása undir, sko, og svo verður hún ekki með húna á sig, sko. Það skamma hún reglulega fyrir það, þú verður ekki með húi í bílnum það, frá mér, það er ekki alltaf með mér, það er ekki Já, það var próf. Já, Ef það gæti ekki það var það ekki gætið með prófis. það er aldrei hýtt í það. Á prófis? Nei, Ég held samt, sko, ég er búin að vera í sem prófsmyndan og það er oftast núna á þessu ári sem ég get verið að rækka þetta með. Já, ég sko að þú veist að það voru óæðilega líka. Já, og það var líka svo mikið í vetur. Það kom alveg gerðarfæri í vetur sem að ég þurfti ekki brakka. Ég tek æfilega kuldagallan með mér ef að þannig er að fer í hann. Já, Þá er ég hér í garði. já. Ég er kallt, sko, ég er meittur og kemur það ekki hér. Ég maður bara erfiðasta dæmi sem ég var þegar lagði vikna að gera Á lögum. á löngum og því þar. Ég komst náttúrulega til ég var svo sem bara hér úti það var gamla læknan sko svo til ég strákunni það er út eftir læknan sko og þú varst auðvitað út af það og ég var ekki fyrst með sko ég bara byrjunarsettin var þarna og það var maður láta mig líka til grínu og ég fór út opnaði bíl stóð fyrir aftan fyrir mig svo stóð ég og þá veit ég ekki hún var sett á búkan og kross já, það var 700 mann Ég er það með töskuna út í bíl. og ég var síðan ósett sem aður
Þetta er eiginlega sniðugur og búnaður hérna. Já. Þetta er bara útsending búnaður. Já, já. Já, bara þessi græja núna. Já. Svo get ég tekið þetta allt saman og þetta er allt með rafmagni, sko. Já, já. Svo er þetta spilbúnaður á krónu. Er ekki alveg spilbúnaður í kirkjunum á krónu? Jú. Sem hún á. Og blöndurinn líka. Já, já. Erum við ekki bara að taka þennan kassa út? Erum við ekki bara með þennan í bíl? Við skiljum bara eftir svolítið af skrám hérna inni. Eftir þarna í bíl. Það þarf ekki margar við. Nei, það er allir búin að taka nema sem sagt Nei, þessu höfum bara lagar hérna út í bíl. Já. Bara það sé nóg hér, sko. Já, það fengur allir hérna sem við sátum hérna, sko. Að þegar við sungum úr hérna. Já. Hvað ertu vantið marga? Það vantar í þrjá. Það vantar ekki nema í 3 bekki, sko. Nei. Kannski mestalagi 20 þannig inni. Hvað er marga þarna? Það er diskra síður og 15. Svona hafðu. Já. Svo er það. Við fórum. Þú veit? Vantar ekki það? Vaskur. Hæ? Þú ert vaskur. 21. Ég byrjaði að senda út. Já, ok, já. Ég get tekið hljóðan að það vilja. Það er svo sem engin leyndarmál hér. Ég var að spá í hvað gömul kirkja, veistu það? Nei, ég veit það ekki. Hún har alltaf verið þetta bara. Já. Svo við ekki segja nú. Nei, ég veit það ekki. Það er eiginlega notaleg, veistu mig. Já, ég veit það. Það skilur. Já. Já. Takk fyrir. Þið í útsendingu hljóðið þér á. Svo getur það verst. Þetta var að 5 á bekk. Svo eftir hvað margir koma, það er kannski svona.
sem getur máli. Þeir eru bara, og svo er þau náttúrulega ekki búin að ákveða eitthvað hérna bara í kirkjuna á. Þetta er þannig ekkert sem við þurfum að hafa áhyggjur af. Við skiptum okkur það. Fyrst að lefa þeim bara finna út af því. Taka stein á það hlutunni. Víkur ekkert. Það er samt að koma ykkur fjallir á staði. Ég held á ekki að sleppa fram yfir. Það var alltaf leiðin austanverður. Ég býst. Já, það var bara rétt á það, mann er bara alveg lók. Ég er bara alls saman, bara það verður ekki mýðandi rigning rétt á meðan. Við erum að fara með. Við vorum að fara yfir það áðan þegar við farum með kistuna út. Já. Þá tek ég allt úr sambandi hérna Já. og færi þetta hérna yfir, þannig að fólk detti ekki snúru. Já. En ég er með þetta allt saman á batteríum líka, þannig að ég fer bara út í Já. garð og hérna Og streymir það. streymir þessum tveimur lögum Já. og Já. allt með það. Held bara á þessu út. Já. Nó að gera í streyminu. Ég múða það lítið í þessu. Nó, já. Ég bara, hérna, þegar Jón hringir og biður mig að redda sér þá Það gerir það. get ég ekki sagt nei. En ég ger ekki. Þetta er svona, því þetta er líka á föstudegi, það er svona, þetta er margir sem ekki komast. Þetta er, maður horfir oft á svona streymir, sko. Já. Á jarðarförum sem maður hefði ekki annars, sko, farið í. Já. Rættist ýmislegt í COVID-inu. Já, það var ekki alls lengt. Allt. Og búið að setja vatn í þetta vasa. Já, þeir þurfa náttúrulega að setja mennirni sem Já, er bara að syngja. Já. Söngmennirni. Og komið vatn á þetta. Þessu er ræð. Þeir láta sjá rættir í belli. Já, mjög. Eigum við ekkert að lósa þá? Lósa? Sundur. Sundur? Jú. Finnst þetta svo ljótt? Það er svo teigjuna hans kappi. Er þetta ykkur teigja húnna? Það er band. Eða band? Já. Við erum alltaf ekki með neitt til þess. Við erum nokkuð með hníf á okkur. Liljur er ekki á þessum árstíma. Ef við höfum alltaf að fá þær þá þarf að panta erlendis frá. Það er ekki lengur framleiddar á Íslandi. Þetta heitir liljur, þetta hérna hvíta. Ég vil sitja, það er ekki allir til að skapa. Þetta er leyningaband. Verður kistan sett niður eða á pallinu og syngt yfir hún? Það er sem til að Það verður sendt niður þarna. Á pallinu. Já.
svo agalega stóri vantar. En þau eru samt fallegri svona heldur en. Já. Þetta var brotið. Þetta hana. Stundum ekki svona. Þetta hana svona. Bara sameina í. Nei, mamma vill hafa þetta svona. Já. Húsbann. Hún er ekki ruggið því. Örugglega þannig er að hún vill hafa þetta svona. Hún vildi hafa þrjá. Hún vildi hafa einn upp á alltaf. Þetta bara kemur ágætt út svona. Hún er búin að koma hann svona fyrir. Það hengir haus. Blómið. Svona. Já, svona hljóður þetta. Það er ónýtt að það er brotið eitt. Það er brotið. Nei, sér. Þetta er lífið þrengsli. Hvað gerum við blómveginn og svo? Góðan dag. Það þarf að fara með blómvönd yfir bara einn til þess að setja í sæl. Það er bara að fara með blómvönd yfir í sem á að vera við hliðina á gestabókinu og hinir með að Bara má signa yfir kistuna. eða hvernig sem það er. Svo sem. Ekki. Það taka veski. Já. Stökk við veskið. Sæll Ingólfur minn. Þetta er svona. Það er víst. Smári komið, hún er stíklað upp og byrjaði að senda út. Það er síðan að búa að slá allt þess og hér. Það er svona mest. Það er aldrei hérna á þetta. Það rembast við núna til að það láti í hóttunni. Slá, allt stórblökt og bara grashinga, sko. Já. Það er svo slá. Það er núna. Það er núna að það er. Jú.
ekki alveg hvar við erum að setja glasið þannig að 50 centa. Hvað hann að byrja hann að spila? Við náðum ekki að tala það í restina. Í restina. Við munum hafa sagt það með sko. Er það ekki í skránu? Nei, það er ekki í skránu. Já, þegar hann fór að segja frá þessu, þá sagði það, þú var það. Við ætluðum að láta syngja þetta fyrst þegar við, já. Og það sagði, já. Röggvaldur kann þetta örugglega. Röggvaldur? Röggvaldur. Hvað kann hann? Sko, undir daginn áður en hann dó, þá komum við til hans morgunni og þá söng hann bara yfir 50 centa glasi. Já, það er skall. Já, við þurfum að láta spila þetta allavega eitt. Ég veit ekki alveg hvenær mamma vildi láta spila þetta. Já. Nú bara, en það er alveg, hann var sko að syngja með Pétur Hjaltason. Hann var kominn. 50 centa glasi. Þetta hefði ég svo margir í Pétur og það er þessi mikið en það er aldrei topp. Svo líka lægin. Hann er sæll og blessaður. Ég er bara á samastað. Já. Þá verð ég á Heiðurstöðinni. Ég var í Heiðurstöðinni. Nei, hérna. 50 centa glasi, það er ég veist. Það var að spila oftar en eins og það var síðasta lagið sem var söng fyrir okkur. Það voru 50 centa glasinu. Var það ekki? Jú, hann rak upp tóna þarna morguninn aftur og aftur. Segðan, Það sagðist vera að syngja með Pétur Hjaltason. Hann væri hjá hann. og Gunnar systir. Og svo er Gunnar systir hérna hjá mig líka. Já, sagði ég. Þetta sagði hann við okkur. Þannig að þið sjáum Mótastöðum. Söngurinn nær yfir öðru. Já, hann heldur á. Jú, það er Ingimar Denna og Lilja. Skúla nægir ekki. Já. Skúla bjó á Akureyri tölvöld lengi hjá hann og hann var að læra söngfræði. Hún kom undan. Þá var hann ekki viss. Svo þegar ég undan þá, já, Pétur bara fjölskylda. Já. Þetta eru hvað? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4 sinnum 9. Svo er komið á sig. Við reynum að vera 5 sko í spöngum. Við verðum að reyna það. En það komast samt ekki fleiri daginn. Ég er að fara hérna frá fjölskyldan. Ég kannski ekki fyrir mig. Ég held að sé best. Annars er ég mjög góður sko. Ég er að sagt ég að það sé áður fjölskyldan. Já, róaði niður. Ég fór til Geldhús að Jón Hjálmar og fekk Undirberg. En þetta alltaf er að sér að ráða. Þetta var betur en hafður. Þetta voru þau líka hvað með stauð þarna mömmu. Já, það er Jón. Hann var Undirberg það. Það var eitthvað Jægermester. Já, það er betra fyrir maður. Því það morfín. Já. Morfín, já. Þú þekkir það? Ég þekki það. Á ekki bara að taka þetta þarna sem... Þú voru að fara í bíl og það var fyrir fjós. Já. Annars það komið fleiri svona stóra. Já, mér ákveða sagt. Anna kemur með fleiri stóla eftir. Já, byrjuð. Já, það heyrist í þér allt sem þú segir. Það er allt í lagi.
hérna og hérna. Þetta er lítil kirkja. Já, Páll var að tala það sko, það er talað sitja hana. Út af stærn. Já. Hvernig var það? Það var að tekna kirkja í Vannmæli, fyrir framsveitina. Þetta er langt síðan. Já, mjög. Það er mjög langt síðan. Það var fest. Sitja hana. Ég var sitja hana. Ég man eftir þegar það var verið endurgerða mark. Þá komum við í þessi bekkur. Það var skiptum. Já, upp úr til. Og setja sér styrpaði. Fórskalega múla. Og gluggarnir. Og það var öðruvísi. Getur hvað það var enn þessi sem málaði var það á undan eitthvað. Kona sem var málaði. Við máluðu Já, allt stólinn. já. Það var svona hérna Margrét. Fast fyrir hann. Þið heitaði í norður. Er hann bróður svona? Jón. Jú, Jón, já. Margrét og Jón. Já. Eða fyrir hann stólinn. Ég man eitthvað Það var leið. eitthvað meira sem verið. Eitthvað örglega bara þetta grátan. Já, það var líka. Þetta var náttúrulega bara limbakatta innan sko. Þessi sem að kom til pappa Já, Björnsson. Nei, með bóti. Já, Eða sá gamli. já. Eða svo marki og svo. Það var Það var hitti. margar járna. Já, Það er höfðu. 14. Það var Fjórta er. Já, já, já. Ekki góður mann. Jú. Flenka bara. Já. Nei, bara við. Við vorum hérna áður sko og við komumst til. Já. Þetta er svo lítið hús. Já, og þetta er, nei, ég er ekki það frá ríki bróður sér alveg þetta veitur. Og við drengst að koma fyrstun út. Og þegar það sendi bakka, Já, Jón stjórnarinn með Eiga ég. ég keypti þarna borstúr. Já. Fyrir jarðin er Já, fyrir jarðina. Já, það segir það var veginn. Já. Gegn milli. Já. Segja kalkri. Já. Þetta var þá, það var svo sem fændur í þessu sæði. Sko. Hún á bara enda, ég var að halda hérna. Við fáum að koma hérna með enda. Já, það er bara þinn enda. Þessi heilsa hérna. Þetta heilsa. Getum við það ekki með Já, það var alltaf að skilja sína eftir. Skilja það að passa þetta. það bara að sjá. Það er bara á hinn. Já, ég ætla að gera það. Ég er bara að nota bara þessa skrá. Hver er hálfkessur? Þannig að Sigrún fyrir þau þennan bekk bara. Þarna, já. Já, er það Hinrik? Þið verður bara að setja mjög. Ég er bara að setja þetta einhverju voru megin á og þau voru. Eru þeir komnir? Já. Þínir? Já, já. Já, þú erum að segja hérna til okkar eins mikið á hefndi. Og þetta er Ardís. Sæll. Og Hjörtur kemur hér bara að við hann við hér. Þú var farin að fylgja hérna fremst. Getur alltaf að fara á stólu
svo eru Svo eru tveir aðrir hérna. við getum haft það hérna í kostunum líka. Nei, ekki sækja fleiri, það þarf ekki. Við erum með 3 hérna? Já, flott bara. Viltu fá stól? Nei, ok. Flott að sama hérna. Sælir. Flott að sama hérna. Sælir blessaður. Sælskan, velkomin. Þú komir, sko Henrik þarf að vera á henni. Ég þarf að fara inn á henni. Helst. Og hérna Henrik. Ef þið komist öll, sælskan. Þið komist öll, það er. Viltu ekki bara setja hérna? Greta, menn viltu alltaf sitja hjá Henrik? Eða
kannski þau kæmist ekki en svo er náttúrulega Kollandi líka og til þess að Kollandi. Sko, það er spurning hvort það fara bara hérna. Komast Ingimar og Kolla hérna bæði? Já, já, ok. Já, það var þannig, þess vegna þannig. Er það ekki bara? Svo kemur sko Lilja. Já, fyrir hægst að setja hann hér. Ég verið hérna, Gunnar. Já, sko til. Ég var ekki hjá ykkur bara með Koll. Nei, ég held ekki að það er Koll. Það verður svo þröngt.
Lilja. Það er best að vilja geta já, frekar fleiri. Já, það eru hérna bara. Já, hann er mótna. Það er ekki bara aðeins að, það er kannski einhverju... Er það bara nei, þeir eru með úti. Já, taktu, voru einhverju fleiri sem vantar skrá? Það vantar Agnar, jú, vantar Agnar. Það fór sæti. Það seti hérna hjá Lilju. sé bara komið.
Þú hefur fundið eitthvað? Já, fint.
í öryggri von upprisu og eilíft líf. Lát oss vera minnug þess að þú telur daga vora, svo að vér megum öðlast viturt hjarta fyrir trúna á Jesú Krist. Blessa oss þessa stund í helgidómi þínum og lát oss finna huggun og styrk fyrir samfélagið við þig og þinn blessaða son Jesú Krist. Ég biðjum í nafni hans. Amen. Davíðssálmum standa þessi orð. Lofa þú Drottinn, sála mín, og allt sem í mér hans heilaga nafn. Lofa þú Drottinn, sála mín, og gleym eigi neinum velgjörðum hans. Hann fyrirgefur allar misgjörðir þínar, læknar öll þín mein, leysir líf þitt frá gröfinni, krýnir þig náð og miskunn.
Náðugur og miskunnsamur er Drottinn, þolinmóður og mjög gæskuríkur. Eins og faðir sýnir miskunn börnum sínum, eins hefur Drottinn sýnt miskunn þeim óttast hann. Því að hann þekkir eðli vort, minnist þess að vér erum mold. Miskunn Drottins við þá óttast hann, varir frá eilífð til eilífðar. Amen. Í síðara bréfi Páls til safnaðarins í Kórindu standa þessi orð: Lofaður sé Guð og Faðir Drottins vors Jesú Krists, Faðir miskunnsemdanna og Guð allrar huggunar, sem huggar oss í sérhverri þrenging vorri, svo að vér getum huggað alla aðra í þrengingum þeirra, með þeirri huggun sem vér höfum sjálf af Guði hlotið. Því að eins og þjáningar Krists koma í ríkum mæli yfir oss, þannig hljótum vér og huggun í ríkum mæli fyrir Krist. Amen. Loks dagsins önn á enda, út í birtan dvín. Byrðu fyrir blökkum skugga, björtu augun þín. Ég skal þerra tár þín strega, tendra falin með, svo við getum saman vinur, siglt og glaðst í kvöld. Lífið hefur hendur kaldar, hjarta ljúfur mig. Allir bera sorg í sefa, sárin blæða inn. Tárin falla heit í hljóði, heimur ei þau sér. Sofna vinur svefnljóð, meðan syng ég yfir þér. Þreyttir hvílast þögla nóttin, þakkar dagsins kveit. Felur brátt í faðmi
þú væran vinur, ég skal vaka yfir þér. Sof þú væran vinur, ég skal vaka yfir þér. Gjöru sögulega rísa á sætum og hlýða á heilagt guðspjall sem hljóðar svo í Drottins nafni. Jesús segir, allt sem Faðirinn gefur mér mun koma til mín og þann sem kemur til mín mun ég alls eigi brott reka. Ég stiginn niður af himni, ekki til að gjöra vilja minn, heldur vilja þess sendi mig. En sá vilji þess sem sendi mig, að ég glati engu af öllu því sem hann hefur gefið mér, heldur reisi það upp á efsta degi. Því sá vilji föður míns, að hver sem sér soninn og trúir á hann hafi eilíft líf og ég mun reisa hann upp á efsta degi. Og þannig hljóðar Guðs heilaga guðspjall, lofsið þér Kristur. Amen. Gjörðu svo vel að setjast. Undir háu hamraveldi höfði drúpið lítil rós, þráir lífsins vængja víti, vorsins síl og sólarljós. Ég skynji hug þín allan, hjartasláttinn rósin mín, kristallstæri andar droppar, drjúpa mist á blöðin þín. Æsku minnar leiðir lágu, lengi vel þennan stað, krjúpa niður, kissa blómið, hversu dýrlegt fannst mér það. Finna hjá þér ást og unað, yndislega rósin mín. Eitt það sem aldrei gleymist, aldrei það minning þín. Finna hjá þér ást og unað, yndislega rósin mín. Eitt það sem aldrei gleymist, aldrei það minning þín. Náð sé með yður og friður frá Guði skapara og frelsara vorum Drottni Jesú Kristi. Landnámsjörðin Flugumýri við rætur Glóðafeykis hefur löngum verið bústaður höfðingja. Að sumra áliti hefði jörðin upphaflega verið nefnd Mýri, en síðar verið við það nafn bætt nafni hrissunar flugu, svo nefnd Flugumýri. Hvort sem það rétt eður ei, hefur það í rás tímans orðið svo að bændur á Flugumýri hafa átt afbragðshross sem hafa borið hróður þeirra víða. Árið 1896 kemur hingað í Skagafjörð bóndi frá Bakka í Öxnadal, Jón Jónasson, nafni og langafi Jóns Ingimarssonar sem við kveðjum í dag. Jón Jónasson missti konu sína Júlíönu Ingibjörgu eftir 9 ára búsetu hér á Flugumýri,
en giftist aftur ungri konu Sigríði Guðmundsdóttur sem bjó hér heima til hárrar elli en hún lést árið 1973. Sonur þeirra Jóns var Ingimar, fæddur 1910, kona hans var Sigrún Jónsdóttir, fædd árið 1911 á Vatni á Höfðaströnd og síðar alin upp á Víðivöllum. Þau hjón tóku við búsforráðum hér við fráfall Jóns árið 1936. Þau eignuðust 8 börn. Elst var Sigríður, fædd 1935 og þá Jón, fæddur 19. janúar 1937 og bar hann nöfn beggja afa sinna. Sigurður var fæddur 1938, Lilja Amalía 1939, Steinun fædd 1942, Guðrún fædd 1943, Sigrún fædd 1945 og Ingimar fæddur 1951. Nú lifa af systkinunum þau Lilja Amalía, Steinun eða Denna eins og hún jafnan nefnd og Ingimar. Jón gekk í barnaskóla Akrahrepps og árið 1953 lauk hann gagnfræðaprófi frá Gagnfræðaskóla Sauðárkróks. Í gagnfræðaskólanum á Króknum var í sama bekk og hann stúlka af Freyjugötu þar í bæ. Ekki dró neitt til tíðinda þá, en þau áttu síðar eftir að hittast á balli og eftir það gengu þau saman lífsveginn því að þetta var sirri. Sumarið 1955 vann Jón fyrir sunnan á Keflavíkurflugvelli við uppbyggingu þar og hann því kominn heim til starfa og búinu þegar faðir hans deyr skyndilega úr lömunarveiki. Þetta var á jólaföstu 4. desember 1955. Yngsta barnið 4 ára, önnur systkinin flest enn heima í foreldrahúsum. Siggi var reyndar ekki heima því hann var í vinnu fyrir sunnan. Ekkja hélt áfram búin og treysti á börnin sín, aðalþungin hvíldi á herðum systkinanna elstu. Jón var þá 18 ára. Hugsum okkur nú til dags að 18 ára unglingur takist á hendur svo ábyrgðarmikið starf sem búskapurinn og systkini hans enn ungi heimahúsum, að ekki sé talað sorgina sem hvíldi yfir heimilisfólkinu. Jón fann til ábyrgðar gagnvart systkinum sínum, búskapurinn var honum allt, hann hafði einlægan vilja til þess að gera búinu gagn. Hann lét systkini sín vinna mikið, en passaði leið upp á þau og að þau fengju að skemmta sér. Eitt sinn í mikilli óþurrkatíð voru þau við vinnu á Norðurtúninu, en allt þurfti að þurrka. Þó fengu 4 þau elstu, Lilla, Lilja, Jón og Siggi, að fara á ball, því að dugnaður og gleði hafa ævinlega fyllt Flugumýrafólkinu. Já, allir lögðust á eitt, svo að búið gengi. Vinnudagurinn var langur hjá börnunum sem vart voru af unglingsaldri, en með þeim bjó sigla og úthald. Sigrún móðir þeirra flutti í íbúð á Króknum sem synir hennar, 2 þeir eldri, keyptu fyrir hana, en hún fékk snemmt komna heilabilun og dvaldi síðustu ár sín á spítala. Systurnar Lilla og Lilja byggðu sér báðar sumarbústaði á Grundunum og systkinin frá Flugumýri og börn þeirra hafa haldið tryggð við Flugumýri og árlega hafa þau hist verslunarmannahelgina og haldið Flugumýrarbrennu. Jón útskrifaðist árið 1959 frá bændaskólanum á Hólum með titilinn búfræðingur. Hann mat það mikils að hafa átt þess kost að vera á Hólum. Þar kynntist hann ungum mönnum sem urðu bændur í sínum héruðum og treysti vinabönd við þá eftir að hver fór til síns heima. Þeir bræður Jón og Siggi urðu bændur á Flugumýri ásamt konum sínum og báru áfram arfleifð forfeðra sinna. Árið 1959 höfðu þeir báðir eignast lífsförunaut og báðum fjölskyldum fæddist frumburður þetta ár. Bræðrabrúðkaup var haldið í Norðurstofunni
27. desember árið 1959 og kom séra Björn á Hólum til að gifta. Ásta og Siggi bjuggu fyrsta árið á efri hæðinni en Jón og Sirrí á neðri hæðinni með Sigrúnu. Sigríður Valdimarsdóttir fædd 19. desember 1937 á Sauðárkróki, ein 3 systkina, en foreldrar hennar voru Valdimar Pétursson sem lést árið 1968 og Herdís Sigurjónsdóttir en hún lést 1999. Eftir að Sirrí lauk gagnfræðaprófi fór hún að vinna en stundaði jafnframt kvöldnám í iðnskólanum á Króknum og hélt eftir það suður á Bifröst og nam við Samvinnuskólann í 2 vetur, lauk þar prófi 1957. Börn Jóns og Sirríar urðu 5. Elst Hrönn, fædd 1959, sambýlismaður hennar Einar Svavarsson. Þá Herdís, fædd 1960, maki hennar var Árni Birgir Ragnarsson. Sigrún, fædd 1961, sambýlismaður hennar Kristinn Jónsson. Sigurlaug Helga, fædd 1965, eiginmaður hennar Grétar Ásgeirsson. Yngstur var Ingimar, fæddur 1968, eiginkona hans Margrét Óladóttir, en Ingimar lést 10. ágúst 2022. Börn og barnabörn þeirra eru nú orðin 29 talsins. Tjörfi og Sirrí Sif voru sem ein af systkina hópnum því að þau áttu frá fæðingu sinni sitt heimili hér á Flugumýri og lengur þó, og Sirrí Sif hefur átt þess kost síðustu ár að hitta afa sinn og ömmu nánast hvern dag og hefur það verið mikils virði. Fyrst sinn var búskapur sameiginlegur á höndum Sigrúnar og sonanna, en Sigrún hætti að leggja inn, tóku Siggi og Ásta við því fjósi sem þau höfðu notað, en Jón og Sirrí höfðu sínar 12 kýr í gömlu torffjósi. Nýja fjósið var tekið í notkun 1971, alls með 48 básum, þar sem hvor fjölskylda átti sínar kýr. Jón og Sirrí létu við þessi tímamót frá sér kindurnar. Siggi sinnti vinnu utan bús árabið, aðalega við sæðingar, en Jón vann búinu mestmegnis, þó fór hann á vertíð árið 1963. Þá skrifuðust þau Sirrí á og Jón geymdi öll sín bréf. Búskapur á Flugumýri var rekinn með myndarbrag og var snyrtimennska þar höfð í hávegum. Jón var góður skepnuhirðir, honum þótti vænt sinn bústofn, kindur, kýr og ekki hrossin, ekki voru þau síst. Haustið var hans besti tími. Hann var sjaldan glaðari en þegar göngur voru í nánd. Hann hlakkaði til að ganga til fjalla, leita kindum, syngja og vera í góðra vinahópi. Og líklega kom hann alltaf með þeim síðustu heim úr göngum. Aldamótin var komið að verkalokum. Jón leit þakklátur öxl þar sem ævistarfið lá og þakklátari þó fram á veginn. Því að það sem hann hafði byggt upp á þau Sirrí var komið í hendur næstu kynslóðar. Jón var ákaflega glaður yfir því að sonurinn tæki við búinu og að nýju væri Ingimar Jónsson bóndi á Flugumýri. Ingimar og kona hans, Margrét Óladóttir, tónlistarkennari, ættuð úr Reykjavík, keyptu hlut Jóns og Sirríar árið 2002 og svo síðar hlut Sigga og Ástu í fjósinu. Þótt Jón sleppti búsforráðum, hafði hann alls ekki sagt skilið við fjós og kýr. Hann var betri en enginn og hélt þeim vana að fara hvern dag í fjós. Þau Sirrí byggðu sér nýtt hús á Flugumýri og var það full risið árið 2003, en á meðan þau biðu, bjuggu þau 3 ára skeið á Hjalla.
Ævinlega var Jón kominn til að sinna verkum í fjósi og í annan tíma með þurfti. Hann var undrafljótur að læra á róbótinn og tileinka sér nýja tækni. Tölvan var honum í senn dægrastytting og uppspretta ýmissa frétta. Sennilega fékk hann fyrstu tölvuna í skiptum fyrir hross eða í milligjöf, kunni þá ekkert á þess átta tæki en lærði á það á methraða og við tölvuskjáinn sat hann oft lengi dags. Þar voru fréttir á stórfjölskyldunni og svo ýmsir þættir og spjallþræðir landsmálin svo nokkuð sé nefnt. Já, þeir voru að tala það á tölvunni, sagði hann þá. Jón fylgdist alltaf vel með þjóðmálaumræðunni og myndaði sér skoðun á mönnum og málefnum og fór hann ekki lengt með skoðun sína. Hann var samvinnumaður í hjarta sínum, fylgdi lengst af Framsóknarflokknum en kaus Miðflokkinn eftir að hann var stofnaður. Eftir að þau Sirrý flutti út í Hjalla og báru ekki lengur ábyrgð á búskap, losaði Jón einnig önnur bönd. Hann hætti á þeim tíma bæði í Lions og í Karlakornum. Hann var stofnfélagi í Lions klúbbi Skagafjarðar. Hann var góður félagi og sinnti störfum sínum þar vel. Hann mætti á hvern fund og setti metnað sitt í það og þess vegna fór það mjög í taugarnar á honum að menn skyldu sleppa fundi án gildrar ástæðu. Hann var jafnan glaðlegur í viðmóti, ræðinn og skemmtilegur á samverum félagana. Í Karlakornum heimi söng Jón lengi, þó ekki samfellt því hann tók sér hlé á meðan börnin voru lítil. Þá var hann einn þeirra gekk úr heimi þegar Feykir var stofnaður í Blönduhlíð og söng í þeim kór þar til hann var lagður niður. Þá gekk hann að nýju til liðs við heimi og söng þar fyrsta bassa svo lengi sem heilsan leyfði. Jón var mjög sönghneigður og hafði gaman af söng. Hann hafði aldrei ætlað sér í sólarlandaferð, eins og fór að tíðkast á tímabili. Þó fór nú svo að þau Sirrý fóru í eina og þá var Jón kominn á bragðið. Og 2 í viðbót urðu ferðirnar, því þarna var skemmtilegt fólk og söngur og gleði. Sirrý dró sig oft í hlé undir miðnætti, en Jón var fullur eldmóðs og kæti og söng langt inn í nóttina. Hann var gleðinamaður, lifði sig inn í sönginn og samvistir við aðra og hér heima þótti honum hæfa að verða síðasti maður út úr Miðgarði eftir skemmtun. Þau Sirrý voru gestrisinn og margt manna heimsótti þau, gamlir skólafélagar sem þáu gistingu eða sveitungar sem voru ekkert að flýta sér þegar þurfti að ræða hross, ættir þeirra, dóma á ýmsum landsmótum og fleira. Þá voru dregin fram staup og skengt vel á. Jón var skemmtilegur í viðræðu, hann var vel heima og átti létt með að tala við hvern sem Hann var vinmargur og margra leiðir lágu því heim á Flugumýri. Þá var tíminn ekki til. Sungið og skengt á, vakað. Að morgni biðu kýrnar og fjósið og þá var hann þar, því búskapurinn hafði forgang og var ekki látinn líða fyrir skemmtun. Daginn sem Jón var fertugur pantaði hann bændaferð fyrir sig og konu sína. Þetta var ferð öll Norðurlönd og hópurinn var stór 100 manns. Ekki var verið á fínum hótelum heldur ódýrari gististöðum, þar sem karlarnir gistu stundum saman og konurnar í kojum, í skálum. Menn kynntust í nokkuð vel, enda var ferðin hálfu mánuður. Þarna eignaðist Jón nýja góða félaga. Segja má að Jón hafi skipt mönnum í 2 hópa. Í öðrum var fólk sem hann mat mikils. Það var einstaklega vel gert, sagði hann, framúrskarandi. Og honum líkaði ákaflega vel við það. Það hafði réttar og góðar skoðanir, var vel gefið, já, orð ná vart að lýsa þessu dýrðarfólki sem hann var svo lánsamur að hafa hitt á. Í hinum hópnum var færra fólk, en það var annars konar. Og vegurinn þarna á milli var tröðla til, því að Jón skipti ógjarnan skoðun á mönnum eða málefnum.
Væri honum gert á móti skapi, erfði hann það og átti ekki gott með að fyrirgefa. Hann pukraðist ekki með sína skoðun, hvort sem hún átti við mann eða gjörð. Tónlist og söngur var nokkuð sem hann hafði skoðun á og var raunar mjög dómharður og hafði hann þó stór orð Hann var skapstór, var stundum mjög reiður og blótaði í sand og ösku. Og þótt hans besta fólk ætti þar sök á. Það var kona hans, gat verið, börn og aðra hjálparhellur, þau fengu þá yfir sig guðsurnar ef þau stóðu ekki rétt í fyrirstöðunni. En þessi æsingur var fljótt úr honum. Jón var snyrtimenni og fór reglulega í klippingu til kollu mágkonu sinnar. Hann vildi þó ekki láta taka of mikið af hárinum, en það þurfti lag til að klippa hann því hann var aldrei kyrr. Jón var greindur, hann var stálminnugur, hann las mikið, lítið skáldsögur. Þó las hann allt féll úr penna skagfirðingsins Arnaldar Indriðasonar. En ævisögur og bækur almenns efnis og fróðleik, það voru hans hugðarefni. Á efri árum hafði Jón betri tími fyrir afkomendur sína en fyrr, en hann var afar stoltur af þeim. Hann var barngóður og börnin nutu þess að koma til nonna afa og Sirjar ömmu, fá bestu pönnukökur í heimi, klifra upp á loftið, skreita piparkökur og sitja í fanginu á afa. Og Jón dáðist af börnunum. Hann fylgdist með leik þeirra og velti fyrir sér persónueinkennunum. Blik var í augum hans þegar hann lýsti þeim. Þessi stúlka svo dugleg. Já, það á eftir að verða eitthvað á þessum dreng, sagði hann. Það var ómetanlegt fyrir börnin á Flugumýri að hafa afa og ömmu í túnfætunum því alltaf voru þau til reiðu og oft gat lítið barn fengið að leika sér eða sofna stund. Afi Nonni skutlaði nafna sínum Jóni Hjálmari mikið á íþróttaæfingar og þau hjónin skutluðu einnig barnabörnum sínum í og úr leikskóla. Og þau voru ólöt við að skutla barnabörnunum hvert sem þurfa þótti. Jón var hjálpsamur. Hann var fljótur að bregðast við ef nágranni þurfti hjálp. Snemma var til bíll hér á Flugumýri og í honum fengu margir sveitungar far á spítala eða annað. Jón unni Skagafirði og vildi hag héraðs sem mestan. Hann gladdist yfir framförum í atvinnuháttum og velgengni almennt. Hann var í skólanefnd Varmahlíðarskóla árabil. Hann sat í sóknarnefnd kirkju sinnar hér á Flugumýri í mörg tímabil og þegar endurbætur fóru fram á henni 1968-9 gegndi hann formennsku. Hann var vel að sér sögu kirkjunnar, ákaflega minnugur á viðgerðir, muni hennar, skipulag í garði og fleira. Eðli máls stóð hann hér oft í garði sveitungar voru kvaddir. Hann hafði þá dýrð glóðafeykis og héraðsvatnanna fyrir augum. Eins sat hann hér oft á bekk í kirkju, hlýddi guðsþjónustu eða fylgdi sínu fólki á hátíðisdögum ævinnar. Kirkja hefur sitt hljóðatáknmál. Orðið lesið og prédikað í heyranda hljóði, en táknin eru munir án orða. Altarið táknum nærveru Guðs hér alla daga og hvar sem við erum. Kertin með sínu logandi ljósi segja frá því að Guð lifandi, Kristur lifir og því eigum við að lifa glöðu lífi. Skírnarskálin talar að vernd Guðs jafn áþreifanleg og vatnið sem dreift á höfuð barnsins. Þá fær það að heyra og þau orð eiga við okkur öll. Drottin varðveiti inngöngu þína og útgöngu héðan í frá og að eilífu. Þegar kemur að dauðastund Guð með og því kistan hvít. Hvítur litur í kirkju táknar eign Guðs og hans mátt. Jón nú í höndum Guðs.
Við fáum ekki framar að sjá hann hér hjá okkur. Við getum ekki lengur heimsótt hann á dvalarheimilið, fengið þar kaffi, sopa og súkkulaði. Getum ekki haldið í höndina hans, séð brosið sem alltaf kom fram þegar hann minntist á sönginn, Skagafjörð eða kórinn sinn. Það eru dásamlegir menn, sagði hann og átti þar við vini sína úr karlakórnum, raddirnar svo tærar og himneskar. Svo sagði hann, nú fer hún Sirrí mín að koma. Og bætti við, ég var einstaklega heppin að eignast þessa góðu stúlku fyrir konu. Já, fjölskyldan var honum ofarlega í huga. Og fallega talaði hann einnig börnin sín og barnabörnin og afkomendur. Já, allt þetta eigið þið og eigum við, sveitungar hans, í minningasjóði. Jón lést á HSN á Sauðárkróki 5. ágúst. Guð blessar útgöngu Jóns úr þessari jarðvist og tekur við honum til sín í ríki himnanna. Við leggjum hann til hvílu á jörðinni sem hann unni, með þökk fyrir allt það liðna og einnig það sem koma skal. Nú enn á ný bóndi á Flögumýri, Jón Ingimarsson, Jón Hjálmar Ingimarsson, með sambýliskonu sinni Eyjalín Hörpu Eyjólfsdóttur. Nonni afi hlakkaði mikið til þess og hann fékk að njóta þess að það yrði að veruleika. Guði séu þakkir sem gefur okkur sigurinn fyrir drottin okkar, Jesú Krist. Við þökkum ævi Jóns Ingimarssonar, hann var góður maður. Amen. Ég hef svo verið beðin að flytja hinga til ykkar fjölskyldunar og okkar allra hér í þessari athöfn kveðjur frá þeim sem gátu ekki verið með af ýmsum orsökum. Hér kveðja frá Noregi. Kæri afi Jón, takk fyrir allar góðu stundirnar, hlýjuna og kærleikan sem þú sýndir okkur. Þú hafðir alltaf sérstakann kærleik fyrir barnabörnin þín. Og þá gladdi okkur mjög að vita hversu mikils virði það var fyrir þig að dóttir okkar Amalía Sigrún bæri nöfn móður þinnar og ömmu. Við munum sakna sagnana þinna, brossins og faðmlagana. Þú skilur eftir því minningar sem lifa áfram í hjörtum okkar og þú mátt alltaf eiga þar sérstakann stað. Hvíldu í friði, kæri afi, með ást og þakklæti, Jón Karl Líndal og Petra Sif Líndal, Amalía Sigrún, Erik Örn, Alex Örn og Líam Örn. Þá kveðja frá Lindu og Bjarna á Halldórsstöðum. Þau eru í útlöndum og senda innilegar samúðarkveðjur með þökkum frá sér og sínu fólki. Guðlaug og Einar votta Sirrí og fjölskyldunni samúð með ástarþökkum fyrir liðnar stundir og vináttu. Karlakórinn Heimir þakkar fyrir störf Jóns á Flugumýri í þágu félagsskaparins áratuga bil og sendir Sirrí, fjölskyldunni og öðrum aðstandendum sínar innilegustu samúðarkveðjur. Hjördís Anna Helgadóttir og Stefán Ingi votta Sirrí og fjölskyldunni allri samúð. Sama gera Harpa og Helgi Fannar Gesson með þökkum fyrir hlýju og gott nágrenni. Jonni, Arnar, Ami, Kristbjörg og Lilja Margrét biðja fyrir kveðjur til fjölskyldunar allrar. Þá eru innilega samúðarkveðjur, segir hér, elsku Sirrí og fjölskyldan og bestu þakkir fyrir öll árin, Hlýja Ásta Björk. Og innilega samúðarkveðjur eru frá starfsfólkinu á deildinni þar sem Jón dvaldi með innilegum ástarþökkum fyrir viðkynninguna. Og að lokum vill fjölskylda Jóns öll biðja fyrir þakkir til starfsfólks deildar 5 fyrir góða umönnun þann tíma sem hann dvaldi þar.
dálítil við, veita frjálsum líð og dag, líða áfram létt sem hitt, líta alltaf nýja mynd, hvísla ljóð að grænni grein, lettast ögn við lítið blóm, lauman koss á kaldan stein, kastast áfram kær og hrein. Ég vildi að ég væri eins og þú og vaka gæti bæði dag og nætur, þá öllu skyldi kveða óðu munað ást og trú, sem aldrei breyst huggalætur. Já, ef ég mætti lífa eins og lindin silfurtæ, sem lög á sína undrastrengi slæ. Hvísla ljóð að grænni grein, lettast ögn við lítið blóm, lauma koss á kaldan stein, kastast áfram kær og hrein. Ég vildi að ég væri eins og þú og vaka gæti bæði dag og nætur, þá öllu skyldi kveða óðu munað ást og trú, sem aldrei breyst huggalætur. Já, ef ég mætti lífa eins og lindin silfurtær, sem lög á sína undrastrengi slæ. Biðjum. Nú lætur þú Drottinn þjón þinn í friði fara, eins og þú hefur heitið mér. Því að augu mín hafa séð hjálpræði þitt, sem þú hefur fyrirbúið í augsýn allra líða, ljós til opinberunar heiðingjum og til vexendar líð þínum Ísrael. Við þökkum þér, himneski Faðir, að við megum koma fram fyrir þig á stundum gleði og hamingju og leita til þín þegar sorgin þjakar. Heyr bænir vorar. Þegar við felum þér, Jón Ingimarsson, í trú á þig, höfum við stigið yfir frá dauðanum til lífsins. Styrk öll þau sem hér kveðja og veit þeim leiðsögn á komandi tíma, uns við söfnumst öll frammi fyrir þér. Heyr þær bænir í Jesú nafni. Amen. Sólar geislar glóð ég geng til verka minna, í lofti fugla ástaróð unaðslegt að finna. Þeir kveða ljúfu kvæðin sín til konu efna sinna og landið brosir líkt til mín og býður störf að vinna. Já, yndislegt íslenskt vor sem allt til starfa hvetur,
að kalla fólk með kjark og þor að klæða landið betur. Ég sá í fræi frjóa jörð sem fært mér á sketu, að eigi búr hríðin hör, mig heftir næsta vetur. Ég íslenski bóndi sem elskar sitt land og ævilangt bindi það tryggðan band, að lokum þá ævinnar sígur mín sól, seinast þá fæ ég í moldinni skjól. Já, akurvænn og iðgræn hlý arður handa minna, hér grói varpa blómin blíð og börnin leikjum sína. Ég Guði þakka gjafir hans, þá gleð sælt að finna, sem býr í krafti lífs og lands, líður þess má vinna. Ég íslenski bóndi sem elskar sitt land og ævilangt bindi það tryggðan band, að lokum þá ævinnar sígur mín sól, seinast þá fæ ég í moldinni skjól. Ég íslenski bóndi sem elskar sitt land og ævilangt bindi það tryggðan band, að lokum þá ævinnar sígur mín sól, seinast þá fæ ég í moldinni skjól. Biðjum saman Faðir vor og segjum öll saman: Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vora skuldir, svo sem við og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dauðinn að eilífu. Amen. Ljómar heimur, loga fagur, lífið fossar nær og græn. Nú er sól og sumardagur, söngvar róma fjær og nær. Vorsins englar vængjum blaka, vakir lífsins heilög þrá. Sumarglaðir svanir kvaka, suðrum heiðar vötnin blá. Suðrum heiðar vötnin blá. Hvílir yfir hæðum öllum, himnesk dýrð og guðaró. Yfir jöklum fram á fjöllum, fellir blærinn þokuskóg. Nú er gott að vaka, vaka, vera til og eiga þrá. Sumarglaðir svanir kvaka, suðrum heiðar vötnin blá. Suðrum heiðar vötnin blá.
áskils ró, teygar ljós við lækjarmýrin, lítil rós í klettató. Sé ég fagra sín til baka, sólarell og fjöllin blá, nú gott að vaka, vera til og reyna þrá, vera til og reyna þrá. Meðtaki blessun Drottins. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér sinn frið í Jesú blessaða nafni. Amen. Fram í heilanna ró fann ég bólstað og bjó, þar sem byrgið og fjalldrapinn græ. Þar visting góð, aldrei heyrist þar mjóð, þar himinin víður og heiðar ból ég víg, þar sem birkir og fjalldrapinn græ. Þar vistin mér góð, aldrei heyrist þar mjóð, þar himinin víður og tær. Mörgin sein hljóðu kvöld, upp í stjarnanna fjöld, hef ég starað með spyrjandi þrá. Skyldi dýrðin í geim vera dásendum þeim, sem vor draugfærian heimur á. Heiðar ból ég víg, þar sem birkið og fjalldrapinn græ. Þar vistin mér góð, aldrei heyrist þar mjóð, þar himinin víður og tær. Þetta loft svo tært, finnið þig mjúkan þeim, hve hann þyrlar upp angan úr mó. Nei, ég vild ekki borgin, ég blikandi torg, fyrir hvílið í heiðanna ró. Heiðar ból ég víg, þar sem birkið og fjalldrapinn græ. Þar vistin mér góð, aldrei heyrist þar mjóð, þar himinin víður og tær.
Jesú Krist, sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt oss til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krist frá dauðum. Jesú sagði, ég er upprisan og lífið. Þau sem trúa á mig munu aldrei að eilífu deyja. Af jörðu ertu komin. Að jörðu skaltu verða. Af jörðu skaltu aftur upp rísa. Drottinn minn gefi dauðum ró, hinum lítt er lifa. Ná Drottins Vors Jesú Krist, kærleiki Guðs og samfélag heilags anda verið með oss öllum. Amen. Þá syngjum við Skagafjörð. Já, mér
Koma og signa yfir. Já, komdu. Já, það er ekki.